Dan Nabi kalau mangan ora pati priyayi. Kayak khas wong awam. Dadi bardahar iku drijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Ayo coba. Sini saya wis juban-juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isin enggak? Ayo coba. Oh, isin kan? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin Kak Mustafa isin ki RT padahal. Darani kedung sangan kok ora tau. Itu pakaian perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan shahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat shahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin blojo ning pasar. Kadang blojo arang-arang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Ya, jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham, ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi. Ta isa abdud dirham, ta isa abdud dinar. Malah nanti kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nanti ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya napa? Hawa nafsi. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai tidak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita tidak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja, fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah tidak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin itu tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustafa. Orang gampang lho, jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno, mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustafa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat yang papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti kue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon saya digiring dengan pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso.
Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing dadi hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres yo kangenan. Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai orang dan itu sah. Aro'aita manittakhila ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah watu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji baik golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang dilotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepuro bojo kula, bukan karena saya inon tuh, karena tadi. Justru ketika saya menang, harus ada hadmun nafsi. Nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya. Karena tadi ini bukan urusan sok bijak. Kalau biasa aja sepuluh anak kalau Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi ya Pak. Hadmun nafsi. Mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi itu biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo. Sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Medina, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Mustafa, nih orang itu Mustafa, ngundang jenggot, ada sing ngundang. Tahu jenenge dhisik iku Budiono tuh. Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik gaul. Nama dulu milenial terus baptis ya. Nah ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun saya mengikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh tunggu di Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita enggak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini buat abdul ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal, jadi ya sudah ngakui kebaikan lawan, saling puji, nggak apa. Jika pilpres ini nggak seru, baru cukup di presiden nanya, wah itu baldatun toibatun luar biasa. Orang wes hok fitnah gak jelas. Sakya ini melok, itu parah. Lo kalau berjenengan tak kau nih apa sampai kalau sowan tentang gila sampai Arab percaya takoi pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu nih dulu. Sing sirai Mustafa pas sak sikil kuwi soalnya. Tapi kalau paling gak dilingi dengan Mbak Pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ngiling-ngilingan aku jadi sopan. Nunggu ya sederajat. Lalu soal takdir aku yang mulang itu takdir. Saja nih soalnya dijajal aku yang ngaji gak apa. Nak ke wani. Naramwani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya awak. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinya mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dirijine dikelemuti, terus
Tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Ayo coba. Sini saya juban-juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti dijimu. Isin enggak? Ayo coba. Oh, isin enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin Nak Mustafa isin ki RT badal. Darani kedung sangan kok ora tau. Itu pakaian perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swisi. Oh, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu suka akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Dan anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok kitab itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai. Giling-gilingan anak kita awam. Wah, saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut karya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini rati santri tapi belanja dewi. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Begitu Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa. Kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idzan asmu saya tak poso. Ya santai aja rila. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok mbok dirego. Ora ono nabi kelakuan kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai ora. Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir. Ya sudah aku ra sida poso. Ya rileks ora kok sok religius istiqomah dalail. Ini ora ono Nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, susah kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora abdu ra abdu. Dari sapa kowe? Abdu tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saya ingin ini, kena pas main WA gue eling sholat atau pas sholat eling WA. Saya ingin jawabannya. Ayo jawab itu. Ayo jawab itu. Kayak misalnya ATM ketelan mesin, pas sholat eling ATM, apa pas ketelan mergo demi sholat. Jadi pas ngebono ATM, orang Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja jawab. Ya saking takwa pangeran, ngebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek opini Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu.
Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba. Sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karuan sing kowe. Apa kowe misale ATM mbok lebokno sono adzan iku tetep mbok terusno apa mulai? Zaman sahabat orang ana. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul faida nudiali sholati yaumil jumati fasau ila dzikri wadarul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel sakjane paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno, mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terusno. Ben giling-gilingan orang lakoni araita manittakhudha ilaha. Lane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya mungkin ku sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanem cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina. Tapi anggere piyambake mun salat, utawi terus Quran nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong iki. Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kalau gelo berkorok, kadang yang pengen tapi bareng kalau sujud, Gusti cek angku pulau wong kok ngeneng wong sujud. Pulau saja nih bolak-balik pengen sampean, tak pernah erek sama amal, dia udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud, mau sujudnya dia kalau ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taruh rukaan sujud. Wong pangeran ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene ki dilurani lha opo komunikasekno mbek jurkam-jurkam. Iki milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengawaran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sebenarnya takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini, di anakku kada bahmu pangeran akan bodoh di. Sekali-kali bilang pangeran tuh, senangnya kok anut berita nih, anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek ben alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudune pemeran Susana yang film budak setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Kulo sering ndelok film budak setan. Kowe wiling-wilingan, kelakuane kowe cara ketok yo ngene iku.
Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dene dadi wali gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dene setengah 12 teng kono. Misalnya asar jam 3 ya dene jam 3 kurang 5 menit teng kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoki. Ya dene mepet ae pas ngono dene wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoki, kenapa Anda begitu? Aku iku izin ke pangeran. La aku nukal abdis kok budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, aku budak sing buyute elek. Misale aku dadi candaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misale yayu yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk. Ha gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang ngono pangeran manggil hayya ala sholat tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sofyan As-Sauri ora aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Nah budak sing apik setembe ngono paham. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok ora mikir ngono. Esok ya mulai ya, wani. Tapi tak jamin tetap rawali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi mau iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin lah. Kan kebaikannya itu tidak dengan idenya apa? Tidak dari idenya sendiri. Lalu lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare sewali ya sebe koyo. Mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sofyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya ada orang salim Sofyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakatnya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sofyan As-Sauri masyhur itu di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mendaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sofyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sofyan As-Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sofyan As-Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen nemen ya itu mergo yakin lalinan. Karena di ora murid gue salim, jadi ngerekam itu dienggo taduin apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah di Imam Syafi'i nang ora Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil lan itu kau Muzani Robi, nggih. Terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hanbal. Tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hanbal itu mustaqil punya mazhab apa? Sendiri. Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora roh ya ora apa-apa muridnya itu debat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ora debat dadi ora paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener orang bener gue itu sing hukumnya pangeran ora definisi. Pangeran kok definisi no.
Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham. Nah, aku kan gak paham. Mergo yo orang alim. Dadi orang alim wis ra iso diarep-arep paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas. Engko bar iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya, Mas. Misalnya kowe duwe kertas, kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis. Mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok. Ora ngono, cung, kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Kok saged? Manusa kok Mustafa lho. Kok apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu wis kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijik gak nape salat, ya ora wajib ijik. Padahal wis jelas mesti ndok pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrir wis lali jumlah. Niki kula jek mulang salam taufik. Rencana kula pasanan kula maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek serana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Bro, itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sebale lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ne ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal. Napa? Enggak sampean kan gak iso ngadeg ke madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal ae nak wani. Nek ra guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marem ya jane. Nak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono. Imam Syafi'i saking alim, ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inamu hala stasi minal haq, barang hak ora usah. Piro-piro umum. Woi, berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan gak ngukur lho. Dia itu gayanya sok khusyuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, biro senti.
Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to, najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah iya terus dibantah muridé, lauka nal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng, orang muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng orang muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa jamil labanan khalisan sa'iqal lisyarib. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ya dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok apa kuwasa? Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah.